Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Gani, Tamada Uemre duni zonoré saikot tuille enkor aijja 505 kakuwe loiyóre ziyán cútkuri mutkuri asé, iín loiyóre mosola goijjé dé, mokoddima goijjé dé, yíanoré saik goríbolla buliyóre. Toi yían mukammal no, dusra abbar híanor tarík diyé 28 taríkka. E macor 28 taríkka abbar yungot tulibó enkora. Kula Tamagar Hilakem mazé hoitto somottar Hilakem mazé Biden sorkaror, Biden hoódde Amerikar zedún duniyar sinkomu asé, zedún duniyar mazé matamati, maramari, doradori asé, iín bekkún Amerikar dase ziyán UN or ofisot New York or mazé zaiyóre pecon gora foribó en hoitó sáddo. Ziyán UN or ofisot, main ofisot, yíanor mazé zaiyóre pecon gora foribó UN or mazé. Ar maramari doradori hín moza no aiyér e hotá ari. Kecen Preni Pakeng or mazé maramari óiye aziya, beci óiye. Yar bade Cen Preni Tom Emruni hoódde híyanottú maramari óiye, beci óiye. Manúic zon moijjé, gór duar fura diyé. Bormar militariye gór fura dile de híin antasor baár kúle. Toi hé hísabor uore decót tálloi baijjé de híba bor óile itar mot, noóile uitar mot. Kiyá beggín e zominor foidaic de. Beggín e zominor foidaic de, etalla. Híyar bade zaiyóre hoódde, UN or mazé óittor somottar ejlasor mazé Myanmar, Bormar mutalek honikiye hotá nohoibó. Bormar mutalek honikiye hotá nohoibó, ar dase ziba uggúa Stephen Dujarric hoór íbaye hoiyé dé, ziba íba dase nam hoiyé dé íba UN or uggúa zimmadar dhoóñr. Tóile Stephen Dujarric hoódde íba zimmadar íbaye hoiyé dé óile hoódde honikiye hotá nohoibó. Kiyá Credential Committee hoódde híbaye aijjó report nelai no di fera. Híbaye report zodi nelai dibolla, report olla no dó bafe meeting aigiyói toratori keéngorí íba. Mane bosór aníle aibó, haré loibó, haré noloibó, óre fáisala ói zagói foribó. Gujjat mazé fáisala ói zagói foribó, hon fúçi, hon moriyóre, ze mori ze táke, yar bade zaiyóre itará ki goríbo dé, eçé fáisala goríbo dé, héen óibo deri. Hoódde aijjó fáisala nógoró, hon asé né, hon ne dase, Bormar kuzili hísabe hon táibo. Saik Onsi di fera ede U Aung San hoódde uggúa ziba asé, Boumu Aung San hoódde híbaye goríbo naki hoódde, U Kyaw Moe Tun hoódde híbaye goríbo furan noó. Aijjó honó decision noloó, saito nogoré. En hoór, há, New York, arekkán dase Reuters hóbor olaye ekkán hóbor nelai de ki en hoilé, ebarot zodi thaim diyé dé Bormare hotá hoibolla 27 taríkka. Thaim híyanor mazé, e macor 27 taríkka zodi thaim híyanor mazé U Kyaw Moe Tun ye hotá no hoóde óile, hoóde Moon Kin Kan Mya asé, U Kyaw Moe Tun re, ite zodi hotá no hoóde óile, erde zaga faiyé te, goli farer. Ite zodi hotá no hoóde óile, toi Moon-ti zaiyóre, ítare goniyóre, gonar bútore gorí golaibálla buliyóre, ziín doóñr doóñr dec asé, hítara eggúa estimate loi raikké, ukil uggúar zoriya hóbor faiyé, giyai, Reuters hóbor olai ukil uggúar zoriya hóbor faiyé. Reuters hoódde. Zodi se te awaz no de dóile. Te zodi awaz no de dóile ukilor zoriya hóbor faiyé de, hoóde endilla óibo. Te U Kyaw Moe Tun ye Reuters olare hoiyé de ki hoóde añí hotá no hoiyúm entole. Ítara añárar gonile ar hotá ko hoó forer. Ere bútore kéla duwa. Tóile fóti Bangladecór sorkare Rohingyar babote, Bangladecór Prime Minister Rohingyar babote kissú hotá hoiyé, koronar babote kissú hotá hoiyé. Rohingyar babote hoiyé de, Rohingyar hál haliyot ziín soler de, hé obostar uore eriya. Koronar babote kissú maincór halotor uore kissú hoiyé. 2017, 2007 Shwe Wai Yun Tolene hoódde zibá uggúa 2007 or mazé maramari óil, Bormar bútore senda praga ragori manúic maramari, military manúic ziín tin ziín óil, Shwe Wai Yun Tolene buli hoódde. Ibá de Noe Uthawler, uba Cuwa Uthawler hoódde diya. Toi híbar mazé 14 tarík, 14 bosór furaiyé dé, yíanolla ítara bosóror din falon gorér, Mendelir mazé hórtal gorér. Ene en hoóra, hode Mendelir mazé hórtal gorér, hórtal goríyoré baade, hórtal Mendele háilla gano, Zekáin Dhaingot gorér, Rengun Dhaingot gorér, hoó zagar mazé gorér, militariye kúb sáçaiye hítarare, ziyánor zoriya hítara hórtalor mazé manúic zon moijjé en hoór. Duniyawalar polosi Rohingyalla hamot aibó né no aibó, gom gorí báfon bicí zorurot asé. E sular mazé guthó guddiya funo fundiya hoódde harbar híba ói zaigói fare. Yad rakédde Biden, Amerikar presidente hoódde duniyar edún sin koum zedún asé, matamati, maramari, doradori, thelateli, loralori ziín asé, iínoré hoódde UN or ofis yíanor mazé iye pressure gora foribó, zaiyóre maramari, doradori dibar ottó nái. Toi hé hísabor uore 70 bosór fán añárar mamala héçe goli roiyé, añárar mamala hín ki nái? Pressure no ódde no né? Añárar mamala pressure no ódde no né? Tóile yá buzá foredde ki yíanor zoriya ki óit fare? Añáralla de kiccú óibo de yían dahá no zar. Honó ki añárar hotá tuli no ane? Ar añárattú honó uggúa manúic eddúr kimoti ó nái de, UN or boiçókot toiçókot ham tam laçor façor iín goríbolla gán kiccú nái. Ar OIC r mazé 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 ekkán ekkán string enza tulé bóle ARU torfótti, mani tuliyóre ekká hoó de eriba, añára duk fair. Héndilla mikká eriya, añára duk fair, añárare tuáñra honó ekkán illa goró, kissú do, kissú lo, añárattú habos fottor lo de hísafe. Te héndilla téndilla kissú tulé bóle hoór, hínor zoriya bútore bútore resolution fac óileyo, koumor muúntu honó ekkán resolution fac ói aiyédde héndilla ekkán kissú dahá no zar. Ar aijjó udda duniyar part, duniyar loi kéladde hodún manúic asé de híine Bormar loiyóre siro óiyoré, dase genocide háiye de koum en hoó, untí Bormar fúañti táibolla buli kucíc goré. Kintu ki hoó, hoó de añára genocide háiye de koum. Koume genocide háiye de tará no há neta ókkole. Koume genocide háiye de tará no há. Toi tará hoité ki hoó, añára genocide háiye de koum en hoó, lekin óde saite Bormar sorkare zeéngorí plan goríbo, héinla goríyoré plan ókkol óiyoré uçíyoré boi táke. Kessú túra bohút zodi ham óde óileyo, sira mira óibolla añára genocide háiye, añárar yían honókkan héilla gorí do, toi torika do. En hoódde óileyo hotá uba tuli no ane, ziyán niki Amerikar uggúa senator, Amerikar uggúa parliamentary member e ziyán ekká hoi accíl, Rohingyare sira gorí zaga do. Tará genocide háiye de koum. Rohingyare sira gorí zaga do. Ar uggúa MP ye hoóil de ki Rohingyare Bangladecor fúañti zaga do. Zobin yían Bangladecot golai do. Tará héçiyar loi miliyóre tók. Tóile zeéñtte zeéñtte Bormattú sira ói zongói eri. Ei cicinor hotá honikiye no hoó. Óite fare, boc cis tuli no fare, gom cis hái no fare, bañle ferot giyé hozom no, añárar hodún furan furan beci hotá hodún hoói aitó ba, lekin hotá iín golot. Iín hoitó de hone, Hindu ókkole, ziín niki, dase, FRC loiyóre Bangalor manúic ókkol añárar decor mazé táito, hítara hoitó de hotá iín. FRC loiyóre Bangalor manúic ókkol decor mazé ziín táito, ítara hoitó de hoó de bañler ferot giyé hozom no. Lekin Rohingyar feror mazé giyé hozom ó, wokto loiyóre eri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.